hodi niyomaboli agede. Jemon ar dudangor ekkan gun gora puribo de ki. Manuj loi mili no paribo. Mar loi mili no paribo. Omonusso ba jokko loi mili patto noi. Nari jati loi mili patto noi. Bhuttoi mili no paribo. Prettoi mili no paribo. Pisessoi mili no paribo. E satjon loi miliye dudangor tar kile pap oi jai, e dukko pebo. Te satjon loi jodi no miliye dudangor su oi jabo, su oi jabo. Bujila hodani? E dudango dhari, ki sokoler pokke dudango palon sombhob noi. Jara naki amis te borjon guri pare, niramis ebong nirbangami, dugottun mukto, tarar jonno dudango hoide, bekkunor jonno no hoi. Te purbo jonmoro parami lagibo dudango palon sele. Bujiliya? Te dudangor gun tar pholapol age. Ihokale protyokko phol. Dudangor hi di? Te ihokal te oi patte oi, bujoni? Ihokale te abar pabeccha guri, e pabeccha guri dudango no palebar guri. Te pabeccha laber icche guri dudango palele norot pore goi. Bujiliya? Te ekko proman agede. Ikko bhikkhu, Buddho somoyor hoda. Dudango dhari bhikkhu sade sonman, jos, pujo besi padon. Besi pujo pande ai. Se bhikkhu bo te hoide, "Mui hono nirban noi, oi sonman pebatte, pujo pebatte, mui dudango palangoi." Te aro nirbanor jonno noi. Te hitte? Te nirbanor noi. Te hi hoide sogasalot, sosanot ai, dudango palar je hoi. Te mui uddeccho guri, mui ei dudango palar darai, te mane onyo onyo bhikkhuye sonman padon, jos padon, ebong sotkar padon, te muiyo pang ba guri, te dudango sosanot age goi. Te ekko obosor prapto ekko guru, buro guru. Te ui idu obakka ludi bacche, ebar dekte bisri oye de. Bhoyonkor. Te ridot ecche, ui thiye age. Ekkan ludi bacche de. Hudu sini ani. Te saje andro mai no sini yo. Ibe ki? Te mui do pabeccho ajai mui dudango palang hor. Na Indro ajai sini hona more bhoi lage do. Ki hotte? He? Te guru boi thiye age. Te siyot dora te. Te guru boi thiye je buro guru do mane buk gojje siyot. Te retto guru bor poti hi hotte? O satpurush, mui ecche dudango akhile no pale mar, more ekka homa gor. Bujhor? Hi hotte? More ekka homa gor. Mui khele tu dudango no pale mar. Satpurush more homa gor. Te retto guru bor tu homa homa hoye gil hoye. Bujhor? Te benne pore saje buro guru. Te lati mari koyekko tilok tui na more retto boi ni gorotte bujhor? Ei je kuok bhikkhu hoi. Te dudango hile balatte? Pabeccha. Sen dudango no pale bujhor? Bhikkhe hotte yo pabeccha. Osaboti guri dudango palele hi oi? Sini ene norot pore goi. Te dudango palele kintu aro ekkan dega jatte, Buddhottun dudango el, sekke bhikkhuttun bekkuttun dudango el, Sariputrottun el, Mudgolayon, sekke bhikkhugun hi diye? Bekkun dudango el. Te ukkune bhikkhuttun dudango nei. Bujhor? Te dudango nei je hosto. Bujhila? Te dudango palele e sattan muba puribo, paribiya? Manuchchoi mili no paribiya. Abar mar loi no mile na. Omonuccho ba jokko ai. Jokko loi mili paro tumi. Ar mile loi no mile na. Bhut. Ui jemon ui solokot bo bhut loi mile no paribiya. E bhut loi mile no paribo. Pret, pret loi mili paro. Pisas. Te igun hi? E manjor bidire hi hi gan hobar o? Bhut tan, pret tan, pisas tan, jokko tan, mar tan, debota tai, Brahma tai. Sigun jongolo bidire judi sadok gotte gotte, se jemon debota. Te debota lon guri ekjot oine baron. Te hono hono sadoke honde mui Allah dekkong. Ke, iya, Hindu ye honde mui Krishnore dekkong. Bujhor? Jisu ye honde mui, Kristan mui Jisure dekkong. Sedokke bej duri. Sigun noi, asole hoide Buddho mote sigun sadharon hoide. Bujhila? Sigun doi hoide tumi hoide bichar no gojjo sigun. Sadharon jib. Te jara nahi prokrito gyan, tara sigun tara bichar gotton. Sigun hi bujon? E dewan, e tara bidire yo bhut, pret, pisas, Brahma tara oi. Te Brahma bar oine, te aire baba Brahma. Te mone hoide ibe na Ishwor bo. Ibe na iye de Hori bo. Ibe na Jisu. Se baron de. Buddho yo baron. Buddho ta bidire tumi Buddho baron dega dibo. Dega dibo. Bujon? Se bidire manjo bidire ini tan de ta degongotte. Idan bhut tan, peret tan, pisach tan, debota tan, jokkho tan, Brahma tan. Ui baron ye degon de sigun. Bujile? Ki sigun? Onyanyo dhormo liye Allah hon. Allah hon. Bujon? Hono hono sadhoke jongolot sadhona gotte gotte sigun Mahabrahma tat ar barolo. Te dega degi. Mo sadhokko do dekko. Ema Sibchoron, Changmar moddhe. Te do lega pora no pare. Je iye bole to hane. Te ikko manje bole gajo ugure. "Oi, mane, tor hi oye?" Kanon. "O, mor duk oye, kichu nei, mor duk oye." Te ekko boi de bole. Se ikko mujunge ikko boi peye. Gojino no mai. Mui do madi no parong. Bariye made. Te ne madi parai mui. Te mari gojino lamabo de. Ibe Tripitaka gai da. Ese gojino labo, tui ibe phol loi ja. Ei je potte, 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 te ne monan buro do, buro oye. Te ne jara jara somme goi. Somme, somme, te diyan mane kichu siddhi gojje. Shokti diye te ai. Bag oi patto, uri patto, moj oi patto, peye godo. Te ta moile bole ole bari dorai. Ta moile bole hoide bole tui sini guri di, tui bakke de tui. He? Te ta moile bole hoide, "Accha, jei, tore degang goi mui." Bujhon? Te ene jara ujure ni degeye goi. Hakke bag oi, hakke moj oi, hakke peg oi, hakke sap oi. Se diye ta moile bole, "Accha, thik age, thik age, ashirbad dilung, tui paribi, he? Tore mui ashirbad dilung, tui aro sobol siddhi ok." Bujhile? Te hode gelo? Tattun dhyan lab guri guri shokti oye tar, bujho? Se shokti boloi, te hi oye, mone mone bhat banei pare. Ghor, ghor banei pare. Je icche se banei pare. Fogir, bujho? Sigun dei, ei je banei dei, ei je te na lagibo onno bostro, na lagibo sile bisti ar. Hote mottun hide ghor no lagibo, onno bostro no lagibo. Mui mone hocche thik hote, je bol magile se bol pai, gojene bol dile no puruai. Sittun hoye de. Oi, te mone mone jiyan magai sal pai de. Jiyan magai sal pai, ta to obab nei, dene dara diye goi. Hintu jomore te dorai. Jomo, sini hote jom suri ai. Pole pole thai. Jomore dore. Te Buddho hote tumi jomore joy goro. Debota joy goro. Sittun te jomo dore jeye de. Jomore joy guribar hotte Buddho te. Ta dhormo dangor noi? Ha? Sittun hi diye? Jomore bhoye te pole jeye buje. Te Buddho hotte hi? Jomore tumi bhoy goro. E sokko prithibite debolok so jomlok ke joy guribe? Hi hotte? Prithibite debolok so jomlok ke joy, ite Buddho dhormo odikto ojol bej. Debota bo matto mura, ijala bujubatte, te sittun te hudu age sange. Te jare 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 thai. Te keno ekkan tar suk. Manujottun tar ekkan suk, jempai guri pare. Idu mogodo manuj te ekdin te bar obo. Hotat idu ude te manuj suo. Buja? Te do hoye je, jibone na obo, bar obo bole ekdin. Jedin mane dharmik raja obak. Hoye de, raja dharmik. Raja dharmik ole, te ta bole sat bhei, sat bon. Thago iya. Te bor makke de. Te sat bhei, sat bon bole bekkun dhoni. Lega pora sikkito. Bego sigun no bole obo. Tara bole doye guribi ak. Te sini ole bole te ebode manuj ulo. Te lega porare gurutto diye, ode lega pora sikkito manje ode tara bujibe. Tahole te toge de dharmik raja jedin obak prithibit, sedin mui barom, te sat bhei sat bon dhoni, tenga poije bade paniya habore subore hono obab nei, te bele te manuj ebo aro. Bujha? Te tahole te duge te puri puri age de. Te Buddho manuj enya noi. Te debota Brahma bacche, te nirban, nirban dosra. Bujili? Te nirbanor jonno golle tin dosra oi. Te bhutto yo mili parot tui. Bujhoj? Pretto yo mili parot. Sei ye, bujhoni? Pisaccho yo mili parot. Te tar pore hi de jokkol yo mili parot. Marlo yo mili parot. Sigun loi mile gelle ebo. Te hi bo pap oi jebogoi, duk oi jebogoi. Seni mile harap age. Tar prothom satjon loi no milibe. Ki ki? Manuj loi no mililo. Eta loi no mililo. Tar por hi? Mar loi. Tar por jokkol loi. Omonuccho oi. Tar por nari jati loi. Tar por bhut, pret, pisach. E satjon loi miliye tomar pap obo, e duk peba. E satjon loi no miliye suk obo, punyo oi jebo giyene. Paribi? Oni hoda. Manucchoi milibatte ole je hono manuj hona mili no paribi. Bujha? Te mar, monobritti mar. Mar loiyo mili paribi. Te mar ar jokko, jokko yo manjor udu udu eson. Jon ebe iye guri je jokkol, jokkol miliyo pabo jebo. Tabor miliyo. E miliyo no matton nei. E miliyo, miliyo, iya miliyo de honna de. E bikko jete miliyo, miliyo de. Te Buddho jon ade mui no milong mor suk oye. Igun sat jon no miliye du dangor phol peba. Sat jon jodi mile ek, bujoni? Seta pabo jebo goi, here dukko heba tumi. Te jara jara Buddho yo mili paro. Bujon? Buddhe gan gebak, hoda hobak, hanibak. Ei je ikko toro Changmara ugure matric pojje. Ikko Buddhe bele hi hane, hi git gai. Te ene jore iye te. Jara jara ai, jongolot. Te Buddho bele hi mile aro. Mile sobdo. Gido gai. Aro bele hane, ho, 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 hane. Jara jara. Ei yungi Bud. Te sigun bele aro udonot ene ta baja. Dum, dum, dum gore. Edokke, edokke, edokke gore. Oi bera, bang, bang bajje. Sini hi? Te millo saje Buddho. Buddho ai millo saje te. E mille ene tui na pa oje, oje, oje no pari. Ei je Buddho no milibe. Te Buddhe prede tara mile lok duri mili paron. Bujor? E boro mile lok duri, MA pass mile dokke uri paron tara. Dole boro olongkar pinne. Tara se ene sobab pan guri, jokko odi dokke. Na, no mile na, sigun do hoi. Sigun do mile, dudo puribi. Sutro hoi dile no debak. Sutro hole je jebak koi. Jebak koi, oi, oi, iya, Atante sutro. Buddho hoide boro Atante sutro. Khudro Atante sutro, igun jubibe. Igun jubile jokko, bhut, pret, oi, Koroniyo Metta sutro, Dosagro sutro. Te igun jubile Buddho hoide jokko, bhut, pret, igune hissu guri no paron. Abar o moitri bhabona guribe. Koroniyo Metta hoye hoye. Te moitri bhabona khoma guri hoile, te jokko, bhut, prete hissu guri no paribe. Te judi moitri bhabona no goro, Koroniyo Metta sutro. Moitri bhabona judi no goro, tomare jokkoi jibon nas guribar sombhabona thebo. Bujha? Jokkoi tara nanan guri paron. Koroniyo jokkoi mane bidire somine riddhi dai. To riddhi iyan mujuri di paron. Pagol dokke guri paron. Bujhile? Hodo harap jokko agonde ai. Ar manjor moddhe harap manuj agonde. Jokkor moddhe bhalo jokko yo agon. Te bhalo jokko une sunon. Harap jokko une ane iye hi de onisto gottak seba. Bujha? Jokko ben uye. Tumi hoda hoccho de. Bujha? Ta pradhan, tumi jodi pare tale mo hodagan dhuribe, satjon joi no mile na. Na? Ya, tumi na. Ya, satjon joi no mile. Mane satjon. Mane to na. Manuj milebo. Na, manuj. Preto. Na, suni, manuj. Manuj. Mar. Mar. Jokko. Jokko. Omonuccho ai. Omonuccho. Te mile loi. Te bhut, peret, pisiat. Igun do mile borbad jiyegoi. Bujho? Bhutto yo mili paro tumi. Peretto yo mili paro. Pisiat sigun jongolot thele sigun yo milon di siguni. Ui tui jara jara thanni gai gai. Te bhutto yo talo ekla milon goi. Peretto yo ekla milon goi. Ta manjor ugure ei paron. Te sigun jodi miliye, tui ene harap oi gele. E pap olo ni, no paribi asir pare. Je Buddho mana hoyede, e satjon joi no miliye, dutongor suk oi, punyo oi, te pholapol oi jebo. E satjon joi mile, tui jodi Buddho oi, jokkol oi mile oi, gele de ebo ba. Tuiyo mile bujoni? Prothom manuj, ei manuj no milibe. Te mar, te jokko, omonuccho ai, tarpor aro hi? Miliye. Te bhut, peret, pisias. E satjon doi no miliye Buddho guri. No to bani? Hi? Te Bonobhante do no miliye. Bujho? Te thaur, bhikkhu guno do manuj agon. Bhikkhu guno kune mui degonge. Ene bhikkhu ta manuj. Mane tar kaje bhut tut aise na bhante? Ele yo more sar udagi sara doran deba te more kichu no horon. Acha. Kiya mui siyonge, mui jot jang, iyot age budi lak, dol lage dak. Jot jang buttun dene maron ki hobar ni? Mui hong se hoda. Doran de. Jemon nahi sorkar judi ekkan jagat ese, bajar jagat tule gi. Gori gori manuj te ebare nijo. Kiya sorkaror probab. Tar sorkaror to khomota age. To je gori gori kudro kudro gori manuj ane. Se sorkar office toffice tule gi. Te bari bangi. Ei yo sidokke. Mui yo honge di. Yo. Yo sidokke. Bonobhante yo sidokke ni. Ta yo sidokke. Onyo onyo kudro kudro. Yo te no paron. Probab age ekkan. Buccho ni? Sorkar jemon je ese, guri guri mari tun de banti o. Ki o? Ei do elak, jokko elak. Bohut manje dekkon ye guri. Ei jaganot jiyon dui. Ui, Subolong yo do elak. Awo to ki? Medinipur, Sidu elak. Sidu bole sajonya jei no pattak, dorok de. Medinipur de. Musolman ikko dojjon ikko. Se Budong ro honde. Te jini ami usoro guri jei, kono ja pat guri jei oi, ta kuyon de bole. Ekka ei ranga ranga batti bere pojim mukhe jalon de. Ode yung ode butun jalon de. Puro batti, batti, ranga ranga batti. Ekka pojim mukhe jiyon de hor. Oi ami jinne kono ja pat guri jei oi. Ode bhante jinne kono ja pat guri jei. Ei jinne belle jiyon de hor. Na ei suot sajonya jei no pattak manuj. Bak dile to onde, boda ui jade. Te Budong ro onde. Bangali kodo jun gule. Te kune nei do gom gule juni. Bujo? Ta probab ai. E tumi jodi moitri bhabona goro, koroniyo metta bhabona goro, oi jokkoi onoche koj pan gele. Te je bhikkhu moitri bhabona no guribo, hoda bujo ni? Te iya jokkoi onoche khoti gotto se. Muguri marai mare bele bak gele. Bujo? Sariputro yo no mujjone, sari do muguri. Jokkoi. Te orot sari do muguri. Te ui porbot kondor moddhe dhyan gore, josna por. Te kodugo jokko jadon de. Tut guri somon. Tut muri, ta somaj oi mana hoide, aha, thok, thok. Te diye gi ek mugor mata ase, luo loi, luo mugor. Deba para dokke guri sobdo oye. Deba para dokke guri. Sobdo oye. Te mot gora ina sunni. Te pek ki holo bondhu, sibe ki sobdo holo? Te hoide jokkoi hoide mone prohar guri diyon mathat. Bujho? Hoide kodok pire pele, modura hoide, saje samanyo matro bedona. Ki hotte? Samanyo matro bedona. Bedona oye. Te modura hotte o samanyo bedona. Porbotot potto bole se luhar murgo porbot chunno oye to. Porbotot jodi potto gile porbot. Porbot chunno oye to. Prithibi potto, prithibi dosi to gado oye to koi. Bujho? Hoide Sariputro mathat puli samanyo matro bedona. Bujho? Se ar toma mathat pole dok sai jebo goi. Bujho? Porbotot potto hi uli? Chunno mane porbot, sobdo. Pithibit potto, birat dosi gilun de prithibi. Bujho? Sariputro mathat puli samanyo. Ha, ode besi bedona no oi. Samanyo. Te mui gole na sojjo oye. Ba, eto boro prohar, to madat polo de. Bujho? Te ude pojje uddor gotto satte, obosit tui jang. To tokon mojje de. Te obosit tui jang. Sariputro uddor uri de sar ni? E puri jang, obosit no. Iban Nondo Jokko. Ei sob dega jatte, tare do mojje no. Oi biji Buddho hoide Attananda Sutro un juibar hoide. E bhikkhu, bhikkhuguni, upasok, upasika. Mui do jobo. Tara bodi. Boro Attananda Sutro hoiyo. Igun hi hobar oi? Gijja Gotpabor moddhe sari lokpal raja ecchon. Ekbar Senapati Sutro hoiyo. Josna por. Buddho hoiyo gari salam gojjon. Bhante, onan diye, to sicchogun jare jare than, to upasok upasika, hodugun jokko agon de, mo hoda yo no sunon. Sigune jogo bela to siccho mari paron. Tui hodugun jokko agon de, pap kajjo theke biroti noi. Jene tui desona gorocche, Bhogobane ki prani hottya no guri, sur no guri, bibiri no guri, mijo hoda no hoi, mon no hoi. Ei somosto jokko hoide pap kajjo theke hidi. Haje aponar desona hoide mon pujo noi. Ki hoda ne? Bhogobanor desona tar hidi? Haje sigune ta osubidha hoide. Nimmo jokko, nimmo sreni jokko, uccho sreni jokko, moddhom rasi jokko se dokke. Hoide odhikangso manuj hoide aponar desona mon pujo noi. Tobuo aponar proti prosonno on. Te aponar proti prosonno on jokko un. Te tui bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika, e Attananda Sutro bo tora abritti guriba koi. Te igun hole tahole jokkoi hissu guri no pariba. Igun no hole jokkoi mari paron. Bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika. E igun jui bari je boro Attananda Sutro bo sa, te tara do hoi gelak. Sari lokpal raja sigun hoi nei, Attananda Sutro jui. Te jiyen loi, benne horoi, bhikkhu dakki. Bhante, nai, bhikkhugan, ecche sari lokpal raja ecchon moidu, tara holakki, Attananda Sutro bole tumi abritti guribar, te hodugun jokko bole harap harap agon, sigune tomare bole mugure paron, prohar guri paron, jibon nas guri paron. Te sigun hocche, te Attananda Sutro mui um gullung, tumi joppo. Ene bujo, e jitte igun sekke sekke joppa. E no bojore, ei bottomane bhikkhugune haban hadon mal, ei sini gotte pari. Buro sini jubile, te omonusso jokko hoj par. Bujili na? Ar nole tui hawali ikko mokta ol, Bangalune happiyon. Bujili na? Te mui jeni, amore jeni, "Namaskar bhante, namaskar bhante." Gom guri di uyon te. Bujo? E tara nichchoi moitri bhabona no gotton. E tumi nichchoi moitri bhabona gora puribo, bujo? Abar hi, koruniyo metto tumi moitri bhabona gojjo, homa thakkiyo. Te hi oi, omonusso gune, omonusso mane e jokko, omonusso ara hobar oi. Bhut, peret, pisiyas, jokko, debota, igun omonusso hoi. Omonusso bujo ni? Omonusso ara hoide debota, jokko, bhut, peret, pisiyas, igun omonusso gune sigun no dege. Prani hoi prokar olode drisyo, odrisyo. Jemon manuj, posu, pokki, igun drisyo prani. Oni? Odrisyo prani hi? Debota, jokko, bhut, peret, pisiyas. Tara tuna deho age. Kintu tara amare degon. Ami no degi. Tara degon. Tara ei manuchun bekkun degon tara. Tara debak, ami no debong. Ami no degi bole. Oi, hono hono manje degon no. Bujo? Tahole prani hi honde? Drisyo, odrisyo. Ei bichar gojje, bujo? Sogodi no degede prani hon hona? Degede prani hon. Bujo? Te prani hoi prokar honde? Drisyo, odrisyo, di prokar. Ei se odrisyo prani gune moitri bhabona goribo hoide, bujo? No gorile tomare mariyo paron. Bujo? Te thas guri marle jibon nas guri paron. Ei jitte Bono Bhante te giri dakke yo sigun jop pore. Se Buddho hoye de, ei Atanati sutrogun tumi jop. Ukkune jano to ta uri. Jemon ei hi? Proshnogun, mane, ei proshnor prekkite ami ekta hotha hong. Hi de? Ibe olode ei Pangsukuli, mane, ei dhutango odhisthaner somoy hotha ase de গৃহপতি প্রদত্ত চীবর প্রতিক্ষেপ করিতেছি, পাংশুকলি অথবা সমাধান করিতেছি। এখন ওই সুদৃষ্টির মধ্যে লেখা আছে যে এই দুই বাক্যের অন্যতর বাক্য দ্বারা সমাধান করা যায়। তাহলে শুধুমাত্র ওই গৃহপতি চীবর প্রতিক্ষেপ করিতেছি, এই কথা এটা কইলেই ওই পাংশুকলি চীবর সমাধান করিতেছি, এটা কওয়া না লাগে তো? Na, dhutanga bhag bhag. Emon dhutanga agede, patto dhutanga bole tribo dhutanga pala jai. Dhutanga je bujo puribo, guruttopurno dhutanga bujo ni? Tinno dhutanga dara atto dhutanga pala jai. Te mot gone ele tinno dhutanga palai, bekkun pala jai. So, hala aje, osudo dokke de, daru dokke de. E patto dhutanga banele, tribo goda pala jai. Se o daru dokke debo, hori daru mane ei biyane gom guri pare. Se dhutanga ba tribo yo palan. Se iya bede, bak bede, joni iyo guri. Tinno palaile hubo pala jai? Atto pala jai. Patto palaile tribo goda pala jai. Na, na, suni na. Sariputro tinno, Modgulene tinno pala di. E Patrabindi, Pindasari, Oronyi. Te tinno palaile goda dhutanga pala. Te Mohakossopo bele hi paccho pala di. Te goda dhutanga pala jai. Sini kujolo to goda bujo ar. Kujolo guri pala jai di. Asole dele tribo goda dhutanga pala jai. Ar dhutanga sokolor pokke sombhob noi. Sini to bangi hoye buli. Bangi hoye. Sokolor pokke hidi sombhob noi. Udu mone hole dhutanga pala noi, mone hole de pato noi. Bujo ar? Purbo jonmo hetu lagibo aro. Purbo jonmo paromi, de Kossop dagi. Purbo tara dhutanga paleyo. Te Modgulene Sariputro, tarayo purbe dhutanga paleyo. Purbo jonmo dhutanga pale no paribo pale uya. Bujani hodani? Purbo jonmor hidi? Jemon ei Lokonath, te dhutanga pale to. Ei te to mojje, puni mojje gode. Italy manuj te. Ete yo soga, pa tuli tu ete, te soga soga ta yudi. Bujili na? Motamoti bole sompurno sej oye de ki, dhutanga to somapti olo de ki, ki? Manuj oi na mile na? Thik olo. Mar loi, jokko loi, mile loi, bhut loi, pret loi, igun loi mile bola jiyun. Te paribe ni? Oni hatta. No, igun loi miliban. Because bolat gele Romila loi mili. Te mili, te yo dhutanga pale bujo. Te mili de. Te tara hoyo mui e satjon loi mili patta noi. Te Buddho satjon loi mile dhutanga hole jabo oi. Abar aro jagat theke sokolor pokke dhutanga sohoj noi. Ki hoi, ki hoide? Bekkune pattang noi. Buddho hono bekkunore no hoi. Bek bhikkhunore dhutanga pala bili no hoi de. Oi jar sombhob te pala hoi de. Buddho ki hoye ni dhutanga pala? Jar icche te iye, niribala oye te hoye de. Te tumi ije tomare dudong oye, te dudong paliye pali. Te sokolor pokke sombhob noi. Bujo? Te purbo jonmor paromi lagede. Tomar purbo jonmor dudongo pale thago, sene sahajjo guribo. Sobai purbo jonmor noi ole, ne duk peba. Bujile? Purbo jonmor se, iye, Lokonathe se iye pale thago. Lokonathe sogasabate hoi, pa tuli dibe iye ni, more, Changma boru obiyon de. Te biyar no jai, ene, sogasabate oye. Te do so MA bacche. Bujo? Mane, iya, moddhe ase de Pangsukuliker moddhe, Pangsukulik bostro hisebe ubo Sramana Sibor ullekh ase. To ei Sramana Sibor bolte ara oi ekhon bhikkhu sramon ole bebohar no gore, felai diye hotikin sibor. Oi. Ara etun loiye bebohar gorte pari na? Suni, dudongo hotikin pabo oi pare ar. Kiya tui sogasabot sosanit thaj. Bujo? Pangsukulik ai. Tui jodi hoj, "Ma, mo dokke bhikkhu ni, mui Pangsukulik sosanit thang." Onyo onyo bhikkhu bor subida noi. Siyan abar pap oi jabo, oi jabo. Accha, bujo? Tui sosanot thaj. Mui parong sosanot thei. Onyo bhikkhu man. Siyan abar pap obo. Tale bujo lo mane, hi bujo de tumi? Na, mui dudongo pale parong. Mui dudongo, onyo bhikkhu no paron. Siyan abar pap obo, sini hole. Tale Buddho Bhogoban hi hon? Manje onyo hole mui dudongo pale parong. Onyo bhikkhu no paron, siniyo manje onyo hoi no paribo. Buddho ni? Ki di? Mui dudongo pale pari, onyo bhikkhu gune siniyo no paron. Sanye hole jeno pabo je oya. Siniyo hoi no pare. Bujo na? Ola tumi jara jiyate aho. Ami pari jara jiyate, onyo bhikkhu, siyan koi batte noi. Tale Buddho Bhogoban ki, siyan ye? Oi nijore atmohongsa no gorana ni, oborore obogga gini no gorana. Ene sini gini osot pujor moddhe pap oi jebo. Asol mul Buddho hotte dudongo hok, oronyik hok, bajjan labi hok. Lubho, moho, deso ini no thele te pholapol oi. Dudongo uddeccho hoide lub, trishna, moho. Ei tinan dunibette dudongo. Lubho, moho, deso, dudongo sobdor ortho. Dudongo ortho mui genedi pilungi ai. Gaj jemon ne huro loi tuguro tuguro guri gunun. Dunuan. Gaj hide kutar loi hide gajore no dune na. E marore yo dudongo hoide kurol. Tuguro tuguro dunibe hotte te. Mui bujo rajyo mane hoide toyedi uye, oi, hoide. Dudongo hoide kurol. Bujoni? Dudongo hi? Te gaj jemon mane kurol loi hada, hada bilan. Marore dunibar hotte te. Bujoni hoda? Gaj kurol loi no hudon ne. Ei, marore dunona. Ei je dudongo bole mare duk pai. Bujona, dudongo bole hi? Mare duk pai. Mare duk pare. Te hei tui bolo koi, bile bhat kha, uan hobo uibo. Agatte bari bujoni. Dudongo pale lagile mare duk pai. Te ei bhikkhu mare suk oye ta. E bhikkhu jodi college-ot pore goi, e marbor suk oi. Onath ashram, e marbor suk oi. Ei tatkol, sagori golle marbor suk oi. Tahole Buddho hi diye? Prokkito dudongo hok, bekkani hok, manuj duk pai, mile motte duk pai, mare duk pai diye. Buddho dhormo mantoi. Buddho dhormo mantoi hi diye? Manuj duk, mile motte duk, marbo duk. Onnanno dhormo ole manuj suk, mile motte suk, marbo suk. Ei je ekko borgo Changmai honde Buddho dhormo no paribo. Musolman mane gom honde, suk, kiya bo bolo hoite pare. Te Allah name guru hadile pap nei, guru hadile pap nei. Ta Buddho hotte je moja manje pap, ora manje pap. Ei botto saonde Buddho dhormo no paribo honde. Te Christian dhormo hotte ki? Tumi nara hotte no gojjo, posu pokki paribi. Te tahole Christian dhormo utsu. Te Buddho dhormo heyora, mosa, iguno mari patto. Te eto dora jodi no bujile Buddho dhormo no paribi. Te khali te hotte tumi Buddho dhormo no paribi, kothin. Tahole Buddho dhormo hi di? Kothin. Ei, te je, te indi Buddho hotte tenga poisa no juribi ar. Te tenga poisa no dile hile juribo. Te protirudh lage hotte ai. Tahole Buddho dhormanot hona mare duk pai, manuje duk pai, mile motte duk pai. Tahole Buddho dhormanot hi hole marar suk nei, manujo suk nei, mile motte suk nei. Bujo ar? Jemon ei Buddho, te Sariputro, Modhuraj, Maha, uni dhoni manuj noi. Ta jemon ei Brahmadatta ene hojje ho. Khette hojje manujo suk guri bitti ai, mile motte suk guri bitti ai. mare suk guri hocche. Te ekhon tore ekkore manuj bejar, mile motte bejar, abar mare bejar. Mare bejar, ei. Tore mare hobo de idur pojje oi, ar mor ar hi oi? Bolok oi, sagori gor loi. Hi hobo de? Mare hobo de, idur pojje oi. Idur pojje oi, iyot mor ar hi oi? Te mor ar hi oi tui? Ja, bolok oi, tui sagori gor loi, tui sekke boi barani dibo, tui se, iyot se hobo. Mare hi hobo de? Ubo iyot tui, te bolok oi do se bai. Te tui jodi ogyan oi, thik age, hodagan. Thik age, oi, bol ole more barani dibo, aro sabat dibo, uri uri dibo, bichina guri dibo, iya, iya, nanan guri dibo, o. Te mui je jara ujile nirban jang, nirbane tore guri dibo ni? Hon, e bol gom le yo hon diya. Gabur ina ujile, bhante nirbane bichina bijai dibo na? Bichina, iya, sabat di dibo na? Bol gom le yo hon. Nirbane hi de bhat pak guri dibo na? Hoide biye loi le biye hi de bhat pak guri de, sabat di de, pani gili jugulai de, hoide bichina guri de. Nirbane do ini guri dito noi. Sa, tui hi guribe de? Te tui jemon ei bikko di de, hona boli de. Tui more lo, tore bichina guri di, bara tui jok tore hona banei dibo. Te bikko di de, hoide hi, hoda hona thik oi. O, more hona banei dibo. Mile nanan guri hoda tomare yo. Koi gabur mile song jatti. More ejo thik gotton bo. Iyo thik noi. Te mui jodi bojang, tore honna dibo. Ise ke hon mile? Hoi ki honde? Muribe, mui bol gele idi. Te tui jodi ogyan oi, thik age, hoda na. Te kade ene luo guri jano. Siyon hona mare gotte o. Te tui ogyan ole, gyan ole tui no hobe tui. Bana te agede bo mile. Te bo gele idu uwe te dem tui. Na. Iggo mile jon jati. Te gotte mui bo gele tui muribi. Bana duniya te agede mile ar nei ar. Ji? Tahole because bana Rumi sale dekhi ar no dekhi. Rumi sa mole muribo. Ene gyan di sai, Rumi sale lo. Rumi sa muri pare na mare si. Ana, eko bolo lagoi. Loi nele bole ek sapta yo bobo muri pare na mare. Nijeyo muri pare na mare. Sale lono saje noi. Edokke ni prolobon. Mare elo me prolobon gore. Mare de dukko mukti bada, nirban bada, gyan lab bada, punyo kajjo bada. Seran bada gore mane. Hi hi dukko mukti jeban, mukto obar no dibo, nirban jeban no dibo, punyo kajjo bada dibo, bada dibo. Buddhore do hoye, motto punyo proyojon nei. Je punyo gore tare byokto goi. Buddhore te samane hoye goi mare. Oye punyo no gojjo. Te mare hotte hi, tumi dugottun mukto no oiyo, nirban no jeyo. Abar hi je gyan lab no gojjo. Abar hi pap goro. E baje te thakur te goro pap. Mile doro, mile loge hawa je moro goi. Bekkani bikko jere hona buji? Mare. Tare mara somare, ei jara prothom, ei dudongo to juddho gora. Dudongo to mar loi juddho gori. Dudongo to hi? Mar loi juddho gora. Juddho gora na, bujo na? Te dudongo ei, te juddho, prothom juddho je mile loi. Ditiyo juddho mar loi, tritiyo juddho atta loi. Ta Buddho prothom juddho gojje goba loi. Gobare hotte mui no lom, mui toloi no dem. Te goba gije porasto oye. Te mar loi ditiyo juddho. Bujo? Te mar ar porasto oye. Te atta loi. Atta te dangor ola je, bujo? Te hi ola je? Te atta te bole te suk. Tahole, mile nirban bole purus joy gora poribo. Bujo? Purus joy bole te paribo. Te, tahole hi istri jati joy, mar joy, atta joy paribo ni bole songram gora juddho. Bina juddhoi nirban jebar noi. Mar loi juddho gotte gele hi lage? Khanti bol, moitri bol, progga bol. Hi progga bol, khanti bol, moitri bol, mar loi juddho gotte gele. Te mile loi juddho gele osuchi bhabona. Kaya kotha si osuchi bhabona. Atta loi juddho gele onitto songe, onatto songe gora poribo bhabona. Onitto songe, onatto songe atta joy guri pare. Bujo? Te atta joy suk, mar joy suk, mile joy suk. Mile joy hoile mile ar hissu hoda. Bujo? Tahole tomar juddho khetre to, iya, o, juddho gora poribo. He? Te ekhon to bikko juddho, dorat polle juddho se. Hona? Arambo se. Bujo? Ei jala ekhon no paribo ni. Bhante, ei, iyar moddhe Trisibor jara odhisthan gore, Trisibor odhisthan gore, dhutango nilon. Tara, iyar moddhe, age jiyen sibor age, ekhon ar to ei sibor age, eta sanghatik age. Ei, siyen aro odhisthan goron jebo na? paribo. Na, ini do mul uddesho de klesogun dongso guribe, trishnare dongso guribe, dutango. Dutango sobdor ortho hi de? Kleso dongso guri, trishna dongso ole goi. Kleso dongso ole dutango sej oi jebe. Tene su icche moto sadin oi ja. Bujile na? E kleso, jemon ekkune mui siborani idu rageyong, majje de. Tumi noi ta, ini bikkuye, bikkuye belakkun iye. Uthi dile uye bak guri guri hide. Bujo ar? Tumi aro iye tomar che ragei dide ni, bujo? Tumi noi ta iye. Era dilung de, bol kotha mok do, era dilung de bak guri dilung de. Ta ki uye, iye age, mor bikkuye hommi, bol bikkuye era dilung. Bujo? Ba gom gom sibot de. Te sidu Buddho rokkito more hoye, ode bor goda more sibot no dikko. Ma ki oi? Hode bejon do jiyesi. Tui ma na bhai. Hode sini ina raja bejon do. Bujoni? Te Buddho rokkito hoye no diga. Te bele dekke de itu ni bejon do ji. Siborani bujo ar. Buddho rokkito ki, Buddho rokkito sino sino tui. E te hoye de, ide ode bade bor gori kuno no dikko. De ki oi? Ode bejon do ji, tui dile de bejon do, tui dile bejon do. Te mage tato sibon nei mui jiyong ai. Accha, ike mor hi, iye obo. Te sibon nei, te mage. Te bijile goi tar babo jebo goi. Te bibar guri te sibon mage. Te jodi bijile goi te hobor iye, te bibar guri te mage. Indi bar magana. Te hi bijile, ta pa bole punyo guri iye. Te to mui bibar guri te. Ije sibon kite? Bujette? Te ini bejal ki? Te je pabo ne bunjo. Hi? Mui to tare jonge bibar guri diye. Te sibor mage jokhon ek jora sibor diyo. Tare ni bejon di. E Buddho rokkito mana hoyede, borgo bhikkhu hone, e sibor no di. Te ara e goi dan gojje sibe nang hi nang? Gyan, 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 Gyan Alongkar. Goi dan gojje sibe? Gyan Alongkar. Gyan Alongkar bhante. Te Gyan Suri gojje de bole, te de. Hoye muiyo borgo bhikkhu. Hoye borgo da hono jaga na jo. Gyan Alongkar hoide ai. Hoye kolja baje bakke, kolja baje bakke. Bujo ar? Hoye ki hoide? Hoye muiyo borgo. Mui tomare hojongotte ja, mui to jono bode ja. Bujo ar? Iya. Sen kite hoye hore nite. Ekka roye gi. Ui. Ada dile ada dile nang na. Ei. Thaloi hol bajeyon. Bujo ar? Hol bajene thik ar toka doi gojjon de. Bujo ar? Te ei jan konye, o ma, borgo da ole na hojja hotte. Hi hotte de? O sama uni do hojja no bajan. E te hoye de, borgo da ole ama ju. Bujo ar? Hona jibe na? Gyan Alongkar. Gyan Alongkar. Jibe ne goi dan, ya, murti dan gore. Gyan Alongkar. O utal do bele ki hojja gojje de. O de, iye de. Gyan Alongkar. E te hoye de, o de borgo da ole baja ama ju. Te aji enike manuj un. Ui talo gojje gojje de. Bujo ar? Ta Buddho gojje de, dussil hojja golle, maramari golle, dabe ju. Buddho gojje dussil hojja golle, maramari golle, sigun dabe ju. Sigun pap obo noi. Kintu siloman, holo no goron, ma sigun dabe jana ju. Henanye siloman, hojja no goron, sigun gojje dabe no, sigun dabe dile pap obo. Hona dussil bhikkhu, na siloman bhikkhu, hojja no goron, maramari no goron, sigun dabe dile pap obo. Oi dussil bhikkhu, hojja goron, maramari, sigun dabe dile kichu no obo. Buddho hoye de. Oi je hodani. Je bhikkhu dussil, hojja goron, maramari goron, sigun gojje dabe ju. Oi siloman, hona? Hojja no goron. Sigun dabe dile pap obo ebar. Sigun lage ju. Buddho na hoye de. Hi hoye de? Siloman. Hojja no goron. Sigun gojje lage ju. Dussil. Te uje bo, iya de. Anoro sidi jabo. Te dabe jongge bo. Na, na, thale meli gore de. Bujo? Iye, more baje baje tenga mage goi. Sigun ne jaje. Hoye bono bhante hoye. Tenga. More baje baje tenga mage goi ni. Bhante baje. Te, te, te. Sigun baje baje jaje. E siburo bole, siburo mage goi bole. More baje baje tenga mage goi ni. Tui esi iya goror. Sini ni. Bhante baje na. Borgo bhikkhu iyo hojon di. Te sidu sibor beja goi ni. Tui more baje baje bole iye gora goi. Te khali sini, sini pap noi ni. Pap noi. Hojja noi ni. Osto poriskar loi huji theba tumi. Bhikkhu hi diye? Osto poriskar loi huji theba. Ini do jon hine radio fedio. Ene jan je mui do ono no mangor tara jon diye. Te punyo obatte ekkena ekkena mai sare diyo. Amar oi je mul oi je hi? Osto poriskar. Osto poriskar bele amar to somjota poribo, bujo? Osto poriskar bele hi? Uni do no lage ar. Mai tek iniyo no lage. Te mai bujo je mai goni. Te benne, benne sutro, Burma do puri jon, indi puri jon, ta indi sutro. Ami sutro puri di. Ukkete je, ui jokko, bhut, pret, igun kichu no guribe. Benne benne sutro ete puri dibe. Jokko, bhut, pret, kichu no guribe. Kichu no guribe, iya, rokka obatte. Rokka obatte. Ei jiddur jebo sutro sobdo de, bhante, ui bhut, pret, jokko un kiye, ei no paribe. Ei je benne benne pora bade de, bujo? Kete pora de? Bhut, pret, jokko sigune iya guri no parba. Ta suri janba. Bujile? Te hade bujotte Buddho dhormo mane so tumi honduk dhormo. Ta jani de tiyag dhormo, doya dhormo. Te ekdige tiyag gore, na? Te milegun. Tumi tiyag goro, ar doya guri. Bonglo goccho milegun. Bujo na? Milegune dan dedon di. Tara sini upokar. Pani boi dedon. Aha. Ghor libi dedon. Sini upokar noi ni? Te amar jodi tumi jodi ekdige jodi harap bebohar goro, abar duk peba. Jemon nahi haro ma. Hub upokar gore amare, batti der, pani tuli der, fan der, tap sale bere mache, se upokar no gore ni? Amar bibod bagi, to bibod bolle, to gore hi? Mori jabo. Mari jabo. Se haro ma duj obo ni? No, no. Hi? Tui haro ma jodi duri sa, kuri di mara ja, se haro ma duj obo? No, no, no. Bibod guri no jabacche. No. Ei je ei mileguno haro ma dokke, upokar oi. Awara goro, ani, ei, Romi dia pani boi dego oi bele, iya, jongi de, se ugar gore. Amare odi gojje de. Tahole harap un hi ji? Iye be sotru yo. Harap mane iye be sotru noi. Accha, harap noile muri jai. Sende ami harap biya no, neja koi, o direct to harap. Hi? Na, ikko munje mo kono lagene muri gel. Eyot haram lagene. Se to ami hoi parim haram an neja koi. Pora to hoi paribo ni? Ki amar ikko bikku muri giye goi. Thik na hobo. Ki o? Karonot to kono dosh nei, bebohar gori na jananor dosh. Ei, bujo na? To tahole ei haram gori mile guno ki o? Ene upokar guribe, kintu abar kintu khoti guribe. Ui, jagoi. Haramot ki diye? Haramor moddhe bebohar gori na janle mori jabo. Ene upokar guribo. Upokar guribo. Mile guno jodi ki? Mile guno jodi. Te tarare jodi hetu guri dile pap oi, uponisroy bhabe bebohar gorile kichu noi. Mile gun ki gorana? Uponisroy. Uponisroy. Ole punyo oi jai. Punyo. Hetu ole pap oi. Because hetu gocche de. Bujhaj? Hetu golle pap oi. Mile gun hi guribe de? Uponisroy. Uponisroy bhabe bebohar guribe. Punyo oi jai. Hetu golle, pap oi. Ui, haro mane hi diye? Ene golle bala oi. Ar tui bejik gori dholle hi di? Ses. Tui se haro mane duj obo. Haro mane duj obo. Te gyan di sele tumi hote, Romi je tui je bikoi joddu. Bikoi joddu. Te jodi dokkota do, kichu no goro. Tahole har tui ko? Ei, Usunondo bo, noi, Usiyon sabo noi, hote buro sabo noi. Gyanando. Te hi hote? Romita Dui. Romita Dui. Te hi elo? Songho na, accha, suni, ei so. Na, suni na. Sunondo, hi hote? Gyanando, Gyanando. Gyanando hi hote? Na, te Romita Dui, Romita Dui. Te hi elo? Te mui onge noi. Daragar, te asami thogate. He? Te Romita Dui bojoto, tomare joto. Te gotte brikko je tiba mo asami mui sibe durim. Dara ki jare pai dore ni? Jare pai na doribo to. Te to asami duribo te. Te tomare to kisi nai, Romi je ye. Te na, tui andaj guri je amare doracchi. Te iyot dega te, te hare dojje de. Tomare je dotto tahole bujo te ki? E daraga te to, te ki bekkun duribo manuchun? Te ki dogatte de? Ibe asami de. E te yo te brikko je mo asami mui dara greptar guri. Te Romi jodi harap hodo, tomare thori do dol. Tahole bujote bekkun dole, bek tharu dole Romi je harap. Te hare dojje? Tumi mo asami noi degotte. Bujile ni hoda ni? Mile uno, daraga ki bekkune greptar guribo te. Te hare guribo te? Te hotte te asami, dokke asami ole goi, tomare guriba greptar. Buja? Te ei balo, gom bang, koj bang, dol degong, monot pore ei asami oi gela. Mile aro sini no gojo. Tole ami sundor lage. Sundor lage. Bala lage. Bala lage. Hoj pang. Hoj pang. Amar posondo oi. Posondo oi. Te ole hi holo de? Asami holo. Tole ene greptar guribo. Greptar guribo. Bujho? Ei milegun ije thana OC. Thana OC. Hana, oyo na hana. Ene uara goron. Te, accha, daroga matto hi harap. Te asami gun bani bote te. Te hi jare bai bani ujo. Te eyot je Rumi dare idu ecche, dega jatte, na, hi hoide udeni? Gyanananda. Gyanananda hoide Rumi bojong. Te ecche, ecche. Te bojong do bekkun do to na. Hona? Bojong do bekkun do to na. Te na do jire, are? Asami bare. Te asami bare dije. Te honna bojong gori? Te asami mui tare greptar gotte te. Asami bojong diye. Bujho? Ei, tahole honna bojong? Asami bojong. Asami jedu ji. Hoi. Te darogar ham asami no dile gide ta sagori jabo. Sagori jabo. Ei, Suborna. Suborna. Biske mujje. Hoi. Te asami bo no dore de. Dori no pare. Dori no pai, te sagori ji oi jan. Hoi. Ei India hono Lokki Rani. Lokki Rani. Eta yo mujje. Mujje. E mile asami no pare ta mujje, ta hotte guri. Hoi. Bujho? Mile se dokke. E miler ham, ta je thana ham, ta tumi jodi asami o tore guribo greptar. Te more to greptar guri no pariba. Bujho? E tumi e tahole tumi asami no oiyo. Asami hoi je karon de gom, mui tore, mui gom pang, hoj pang, sundor degong, posondo oi. E tahole tui asami, tore ene greptar guribo de. Accha, duti ar kaje ji. Sot bana case-an bej otte, sot bana. Ei, bujho ni? Accha, Rumi dare hon dibo. Ei je, ei bekkun do to na Rumi da, te na hoda Rumi da bojong. Hona? Ebe, o, sore do to, tare do to, tare do, te na hoda, accha, hi oye to? Hi oye? Te de hotte mo asami o mui nimbi. Oni hoda ni? Te, tahole hona bojong? Te daroga guri bekkun greptar guribo ni? Daroga hi gun greptar guribo? Te darogar, nam gora asami se hon dori. Ei, darogar ham asami thogana. Asami dhorana. Asami dhorana. Sini hoile ta sagori jabo. Jabo, ta sagori. Ei, Rumi de ta ham ta gojje ai. Bujha? Te darogai asami to dhore. Te je tar ham na nahi ai. Bujha? Juan manye bo iguno thana OC. Tare asami bela duri bakta. Bujho na? Ya manye bor hi dui. Te ai asi jang ar to duri no pare. Tui asami ole dhore duribo. Te tumi asami noi. Te bikko duri duri. Te asami. Te asami di. Hoda bol. Iyan moddhe ei ongsobondhoni bebohar goronor hoda agede. Ei phase 1 bigot ar lombai bostrokhondo iyan. Lombai 3 hat. Ki sugoto bigot, ata Buddho bigot na ar jat jat proman? Sugoto Buddho bigot to lomba. Bhante. Buddho dagi tara elakke 18 hat. Bhante. Sekke manuchun 18 hat. Manye bo morotto 18 hat elak. Bujo, ekhon to mute 3.5 hat o. Bhante. Kono manuj kudu? 3.5 hat. Sekke elakke hodo? 18 hat. Te 18 hat no ole te je paribo ni jai? Parete. Bije ka dagi ese no paribo giya. Dukke bakke ho. Ei, bujo? Te ekhon je 3.5 hat. Te Buddhor iye 1 bigot hudur oi, aro lamba no oibo. Bahut lamba. Bahut lamba. Ekko to manuj se jane komi jiyegoi. Bahut lamba, hudur bigot. Ekhon lamba. Sudristi moddhe je bigot ullekh age. Ei bigot ibe hi ara nijor bigot na? Na, Buddho sen bigot? Nijor matra onujai, gyan onujai ba bolibo. Oh. Tor gyan onujai. Te Buddho hole no obo. Bhante. Te Buddho hotte mui tumi gyani ole seba, tumi gyani jukti guri, te tumi sen proshno guri, iye guribe. Bhante. Buddho hone no obo. Bhante. Bujo? Bhante. Te sini jara gyani byokti, mo dhormani sotto dhormo jajai guri seba. Kuddur sotto or mitte or, te sotto ole sen tumi guriba, mitte ole sen grohon no guriba. Bujiba? Ei jara bujote iye guri, mui do sekke royonge tinen sibo. Bujo? Ei dokkani sibo nei. Bujo? Tinen sibo loyong, ongso boli nei. Bana sibor. Bana tinen sibor. Ar hissu nei. Iya guri, sekke motto balijo nei. Bije padi gojon, ei sibe bije te thaure hon do ja, tui hene da jar hali. Bujo? Ei jite mui hon do kodor guri royong. Buddho roye, te kodor bole ei phola bol oro. Ei je tumi je thani mele tomar hodo duge hotte iyen orjon gollung, bujo? Te tomar hi suk oye tumi ini gorotte? Mono mande hodo duk goro. Jemon nai, Rahul ore probojja dibette. Rahul e hotte probojja mage. Buddho hoide no di. Hodo duge mui ei sadhona guri ei dhon orjon gojjong. Ei sigon pogore dile te nosto guribo. Hi hoide Buddho? Duge mui ei dhon orjon gojjong, ei sigon pogore dile te nosto guri dibo. Hoide no dim iye guri. Buddho dijon raja Rahul ore. Te muiyo sedokke degongotte. Hono duge gotte ni gojjong mui hona. Te ini, bujo? Te hade tumi je sara ar guriba. Te hale bujo te tumi dega jatte. Tumi nischoi tomar, nischoi iya, mar, ar tumi obidya loi ago tumi. Te obidya, mul iye degi dudango ortho obidya trishnare hoi guri te dudango. Uddesho obidyare hi di? Hoi guri jatte. Trishnare hoi guri, mul uddesho. Obidya hoi guri dudango sai jone. Bujile? Apana apani dudango bala jai. Jemon bojone matra gyan. Tomar do hongor. Modo gora hoi. E oto hene, iduk guri hene mane hoi. E bondo oi jai. Apana apani more bondo gore. Bondo. Sa se dokke bujo? Te oto bala hene, mui sange e iduk guri hene mane hoi. Ene apana apani iti dibo. Ei je bojone matra gyan. Matra. Bujile? Te tomar do thik nei yo, ha? Te oto bala de hene mane se gyane mana gore. Se hono mana gore to? Gyane mana. Gyane mana gore, tui no hoi ja. Gyane no lage be. Bujo? Te jemon ei belia tore hola dile ki? Manji. Rosogolla dile. Gyanan no dile hebe, gyan dile no hebe. Ekko tha ugure belia bhat khai, jehetu gyanan nei di. Gyan nei. Tale sibere koi patte no, bujo? Te gyane mana guri tui no hoi. Te Buddho tinbar mana gore. Bikal bojon ikko bhikkhure. Te hoide bade mui belia bhat kha puribo. Belia bhat no hole mui osuk ong. Hi hoye? Buddho belia bhat no hole mor osuk oi. Mui belia bhat kha. Te Buddho hoye tui belia dibar he. No obo hor. Belia no hele. Belia no obo na. Mui osuk ong. Te Buddho tinbar mana hojje. No hoi, tinbar mana hojje no hole. Buddho tinbar mana gore de. Tinbar te mana no guribo. Tene jabo. Bhante, benne ebong dubure dibar iya, oli ekasonik dutangor rokka obo na? Na, mui do no hang. Ei ekbare hai. Ekbar hiyonge mui guri. Oh. Te ui jara nahi trishna age, tara ekka control gora puribo de. Bujile? Te mui do guri hiyong na. Te ukkune mui jodi hana bondo guri dong no hang, tomare do manje hobak. Abo igune ye han. Ei je benne dibe dibe haje de, mui do benne no hajung. No hole ye parong. Te benne paniyo no hele mui, ne tomare hobak, ai igune ye han. Ayo, hobak do. Ei je abar bujo ar? Hobak do, ar bono mante no hai, ei, igun han hobak. Kono jodi benne no hele tomare no hobak manje. O, iye do ebar je itu de. Ebar je na, je na. E tomar je benne dibe dibe hange. Mui do no hele yo parong. Hele duk pangoi. Benne gele yo duk pang. E tomar je, te paniyo bujo hebar oye benne. Paniyo de, paniyo daniyo punyo. Bujo jaiyo heyo. Bhante paniyo ka hoi, se to bhat thage, torkari thage. Na, paniyo ka hoi de. Paniyo, ui, iya de, te mui do bhat no hang benne. Bujo? Mane biscuit olo, iya, mui, ruti olo. Iya de, khoi to, ini hebar ni. E paniyor moddhe bhate torkari no khai benne. Bhante paniyo kiya hoi? Sen paniyo bole de, benne jodi paniyo, se paniyo bole de. Paniyo to mane pan kora. Te, iya, benne ni paniyo, paniyo dan. Te do, Sri Lanka dekhi je bhante mui, tara sokal bela paniyo khai. To sokal bela patro grohon, bebohar no gore, patro dangna guri khai. Tarpore dupur bela patro moddhe khai. Idu bepar gan ki, ai, hozar. Na, na, sini gyan di, amne gyan de koi paribo. O jinisottun jodi gyan ole goi, te gyane tore hobo de sini. Boi loi no hobo, boiyo hoda loi. Te gyane tore mana guribo de. Tui no hoi. Promoto tui gyanan oi. Je asab koi gyanai. To gyanane tore mana guribo de. Mui mana gurile no hobo. Tui ogyan ole da hebe goi. Gyane mana guribo de kiya. Asab koi gyan, baba hote asab koi gyan. Sari ajjotto gyan. Proditto gyan. Ar longa mano lage. Te gyane su, te odo bala no guribo. Bujili? Te ekhon amra oi pindu pator de, pindu sarano moddhe. Dayokkun hoddur aggoye iyere tara ekkan di thage. Bibhinno iyan tara nijor icche moto hono kiyore pala omuk somuk no hoi. Kintu dekha jai, tara arare oddek poto moddhe gele begun patrun gosi loyere soin de. Oh. Mane bad de. To bad denar por abar gosi de patrugo. Aro bisodhon gori tara patro loi di abar gosi de. Tarpor ekhon, kisudin agodi dayok kisu hoide, "Bhante, ara iyen gun ekkana iya gottam sai, punyo onumodon gottam sai, ekkana ekhon ibe thai na." Ki aye gun? Bhante, bhante, tara to bikke jan ni, sabek ko jan, sabek ko dayok kune bidire bore ne tara di don. Sabek ko. Na, more to sai na, mui ki gojunge. Na, suni na. Sabek ko mahol ni, te Buddhore yo sini diyon. Te dinei di, te na, sot, ta ba torkari dibe ni, ene gojei dibe. Te mui na esong. Bujo? Ekhon hoyto ar ekkana jol dhali punyo. Na, na, siyan, mui siyan no jong mui. Mui kheye jong hobor ni, ui tara di nimontron gulli. Accha, accha, bhante. Oi, bhikkhe gulle noi. Nimontron. Nimontron goron, ama jokke nimontron goron. Te senne ole ui bukte no moton jol lal di paribo. Oi pindadoran noi. Bujili ya? Pindadoran judo, nimontron judo. Pindadoran jene jodi, oi dayok jodi nimontron jodi gore, bhante, ite amade jene, Na, siyan nimontron je biyarottun gora puribo. Pindadoran siyan judo, siyan ekkan ain. Bujili ni? Hoda hoda no paribo, ha? Ei, jemon nahi, hi hoda hoi? Te belle agami golleo, mui nimontron gori jei paribi. Te pindadoran gotte, te siyan ekkan bolo to pindadoran gora. Te siyan ekkan ain. Moha Kossobe, te do jai gramedi. Oi, ikko piri me to mujungedi dire no hoi de. Dhorni, aggo dai bai ni, samne di ni, Moha Kossobe ni no hoi de. Oba kar hoi de. Buccho ni hoda? Dhorni, ikko manuj piri aye, mujungedi, bade mui jani, Moha Kossobe ni no hoi de. Mui no long. Uri, sei, pijedi do aje mujungedi. Mui aga jone to. Mujungedi jemon pai jemon dona aga. Pijedi tui do aje mujung ase di no pare de. Mui no long de. Te iya, Kossobe yo bole seni no pai. Se gan niyom ai, bodo pai, bujoni? Abar arekkan. Te noro Kossobe de aro degi loye, ekkan kineni. Ekko guribore ubar gore te de. 7 din nirodor somapatti oye. Gyan doi. No hai. Hare ubar gorim gotte ekko gorib manuj. Ekko gorib manuj. Eto gorib. Kossobore dan gotto sar nei. Binje gele binje nei, binje hele binje nei. Gorib piye. Te jane degette, ei ek sapta jane por te kichu tara songgroho gojjon, mor dan di gojjon. Ek sapta gene te nirodor somapatti jane roye. Goribbo upogar gorette. Moha Kossobe. Te ene ek sapta por, te hudo lakke tar. Te ek sapta de ubo no agane. Hudo lagi. Te hoi pare, gorib manuj icche more song dibo. Te rasta di, prottek din se rasta di jedo. Te sini, te degette ui gorib manuj oi, te se ekkan bujedi eser. Te hoi pare de, tar loi sama ani ole te dibo. Te se bujedi jar. Te dayokkune honde, "Bhante, hono din do bujedi no jai." Dayokkune hi honde? Ecche je te bujedi hitte jar. Dayokkune hi hodonde? Accha, bhante sini, ui, ude ejer te, te hoi pare te, te dan dibo. Ui, ta gorib poi te alsua, ui, ta bo boi songani te. Pani no ai, bujo? Te ne, te sabana ne, lak pabi oiyo. Te ui goribo bo boi hotte, bhante re ecche mui bohut din ami dan dibar ser, amar bag, ecche do ekbar samne, je khub amar bag jogate khuji khuji, oi ta sami ore je nino de nei, settun oddek kene di. Moha Kossobo patro bo. Oddek dine Kossobe jiye goi. Te ute ui oddek ta sami ore di. Ute do alsuar. Te holo, te bole, "Ecche bhante re Kossobore ami dilung, iye, monobasona punno oye ama." Thik oye, oye, bondona gotton. Oye, oye, ama khuji oye. Te ui oddekkan ude heye. Bujoj? Hene heye, ude ham guri garai, te ghor ecchon. Te dinno modo ham gojjon, benne ore aro de abar jeye. Ui gorib poi, te olpo guri jobin. Te benne potte angle angle jini, saide jobine bekkan sona. Somogro jobine gidi sona, te guru allo jini ecche, ta bok, ode ekkan oye, jobine ki oye sona, ki sona, je sigi. Ta sami gorugun bani, se lakke je, ekkan sona. Mo, ini ki? Tui ta hade sami te hode, ini do raja sompot, raja do amare getta guribo, raja re janade bala oi. Pore raja oide te el, ta rajyon. Te do Buddhor upasok. Te debo mo jominot ki oye ekka sele bala oi. Te rajai ta kormosari ani selo, se je oi sona. Accha, manjor jagene tulo. E adok e sona ki poriman age? Bekkani tulliyot, ui jonibo udana dinei birat hur olo. Sona hur, bujoj? Ta jonibo hoi, e goribbo hoi je, "Maharaj, iyan tor sompotti, iyan do mor noi, e tui je gotte sat." Bujili? Te raja bo do dharmik. Te hoi je, "Iyan tor punyo bole tui peyoj."